Аллара бастаяка саңа 2 жия күлүүхүн тутарбүрүтүн билдилер саңа тутуутулаяктарга намыт федеральный программа чечетинен үлага кирдем. Сехиле Марина Трифонова кепсир. Мәхәңласқа тулайықтары женен қатшер анал тасқол 2-тығынша 13 сылақтың лелер. Бұ программа чәрчетінен ұлысқа, майаға, павысқайға оналары әбестәқі. Тағуған бір тулайық оға женен қатшылы өтебет боллағына бүкін әбі сәтті оға саңа жек үлістерін тұттылар. Жені жыл строй инвестерілді үлің келерді. Маныға тұту саңа барайығынан оңғылан инженерні коммуникацията бір тұспы қосқа бар болы. Бір подъезда оңырды өт. Оғы өтірттің бір подъездінен келелдір бары. Тұс-тұс па обычный 4 квартир көрдік бол батақ. Бір өпсі Катерінен дақтыр. Инженерінді коммуникацияты барыта Катерінге бар. Оғы өтір ұта, ғаға, водной вод бар. Оғы өтір квартиры егер тұқты тұрды бат. Түрті квартиралақ 2 кеккеліғі тұрар саңа жия аллара бестәқі әдір үтчат спутник кварталығыр тұтылынна. Кварталға барыда анығылы тұтулақ саңа жиялер асфальт сол оңғылан ғасетіме тардылан әдір жан олық сүйергар бары ұслуы бетерлініне. Улуыз кенігер аллара бестәқі олық сүйер үлелер кіқтан нұбыттен Сахайы Санникова долгиян тұран санатын үлестер. Бүгін олық кәтегелі ғ Саңа жылыңыздан күпі бүт. Жел бұпытынан олыстен веребіт. Саңа жия селіге сетен жон олық сүйергар барыта бәлем. Мантан сайын мастығына тоқтур саян қатын күрі оңыран сетерін беректері. Марина Трифонова, Александр Шадрин, Сағат Ливенте, Мәңханлас.